Bikin kuning-kuning kita. Kenapa diambil orang? Biru-biru, aduh sayang, biru biru memang bukannya Kembang melati di pelataran, di galang kembang melati, aduh sayang di pelataran. Aduh, nahan rindu, aduh sayang, nahanlah rindu memang bukan main. Si jantung hati jadi lantaran, di galang si jantung hati, aduh sayang jadi lantaran. Mami Senyo, semoga sehat selalu. Iya, yang biasa Tambul bilang masih untuk keluarga besar juga ya, dari Bos Eeng, dari Blimbing juga, dari keluarga Anggi Saputra. Sayang Cicin. Kalau begini ogah mati. Apa barusan saya kata kalau begini rasanya ogah mati. Saya ditinggal memang Mami Cici, Mami Sinta apa-apa rasanya. Kalau makan nasi Bos Eeng, saya bilang tidak mau turun. Coba kalau mami cicit tidur mendusin dengar suara gambang. Ya ini dia nona, inilah dia, saya nyanyi setanggung. Saya nyanyi setambul buat menghibur. Saya menghibur Anda semua. Saya nyanyi nona, saya nyanyi tuan dan nyonya. Hibur hati yang sedang duka. Saya tarik putus talinya, yang saya mau cari yang baik hati bodenya. Aduh, aduh sayang, satu dua mana tiganya. Cek cek. Saya terik memang mami cicit, mami senyum, mami cinta, putus-putus talinya. Yang saya cari-cari memang Bos Eeng, Anggi Saputra yang baik hati budinya. Tarik, Bang. Ya aduh. Tiup Nona. Tiup suling berbunyi bangsing. Kalau memang bangsing ditiup, ya bangsing ditiup, terbata-bata. Ya aduh, tidur mir saya, tidurnya miring rasa di samping. Terbayang-bayang di bulu mata. Kalau tidur miring rasa di samping mami senior, terbayang-bayang mami Sinta di pelupuk mata. Dari Malang, aduh sayang, dari Malang Bos Eeng ke Surabaya. Ayo. Jiwa saya mundur. Kalau mundur Bos Eeng, aduh mami cicit di sebelah peti. Aduh mami cicit sudah kepala saya, sudah kepala memang di badan saya. Dari yang mundur mendingan jadi. Untung gue panjangin. Saya oh pakai ginian. Tarik memang asik. Wuih. Saya tarik memang mami senyum. Ini goyangan betok nenggak. Putus-putus putus talinya. Goyang lagi. Iyo. Putus talinya. Yang saya cari-cari. Bos, Bos Jonathan. Minta duit sana sama emak. Buat nyawer. Pagin gue mah ponakan gue eret terus. Putus talinya, saya cari-cari yang baik. Ing dari Blimbing. Ya. Gue sedot juga nih nenek-nenek. Cari-cari yang baik hati budinya. Tarik. Polos. Princess. Mantep, Mak. Lagi katanya, biar pakem. Hihi. Jadi Nyebut, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Prem. Ya tanggung ini bos romanya, nanggung ini nenek-nenek nih. Bagi lagi. Bagi lagi. Ya. Saya tari putus talinya mainyo. Mami senyo. Salah ya. Saya tarik putus talinya mainyo. Yang saya cari yang baik hati budinya. Aduh, biru-biru, aduh sayang, biru biru memang bukannya kain. belum madang katanya. Pengen madang Kang Gendang. Saya tarik putus talinya Mami Sinta. Wrrr. Kan main dah. Kurang tinggi. Kalau saya lagi cari Mami Senyo, Mami Senyo yang baik hati budinya. Inces, tarik lagi Inces. Eh, eh, eh. Ini nggak ada yang dicabut, ini nggak ada yang dicabut tapi. Eh, eh. Dari kerasaan batang pepaya dari kelas rasa jiwa manis batang pepaya. Mami Sinta. Aduh, saya tunggu, aduh sayang. Kalau saya tunggu memang sampai kapan. Air mata jatuh di jalan. Ame-ame dilarang kupu-kupu. Bautnya anu buat itu, loncer apa itu? Banyakan oli kan. Layang-layang, saya bilang terbang-terbang melayang. Lagi disayang-sayang, kenapa Mami Senyo, Mami Sinta, Papi Biung, Bos Eeng, Mami Cicin, Mami Cicin, Sambal Jampang. Memang Jampang sayang si jago dulu. Memang Jampang si jago dulu. Kesulitan dada berbulu. Satu dua mana tiganya, satu dua mana tiganya, tahu-tahu ada di situ. Satu dua mana tiganya, satu dua mana tiganya, tahu-tahu ada di situ. Nahan rindu apa obatnya, nahan rindu apa obatnya, obat yang manjur kalau bertemu. Renggong buyut, renggong buyut, ini lagunya. Mau ikut di mana rumahnya? Saya takut mami ada yang punya. Satu dua mana tiganya, satu dua mana tiganya, tahu-tahu ada di situ. Satu dua mana tiganya, satu dua mana tiganya, tahu-tahu ada di situ. Nahan rindu apa obatnya, nahan rindu apa obatnya, obat manjur kalau bertemu. Nahan rindu apa obatnya, nahan rindu apa obatnya, obat manjur kalau bertemu. Renggong buyut, ini lagunya. Mau ikut mami senyo di mana rumahnya? Saya takut si mami ada yang punya. Tarik Morika. Satu dua si kuda lari, tidak sama kuda yang berat. Satu dua si kuda lari, satu dua si kuda lari, tidak sama kuda yang berat. Satu dua dapat dicari Papi Zen, tidak sama dia seorang. Satu dua gampang dicari, satu dua gampang dicari, tidak sama dia seorang. Renggong buyut, renggong buyut, ini lagunya. Mau ikut kemana? Saya takut banyak ininya. Naik perahu jangan ke tengah, Iya jangan. naik perahu jangan ke tengah, kalau ke tengah patah galang. Papi Zen. Naik perahu jangan ke tengah, naik perahu jangan ke tengah, kalau ke tengah patah galang. Ya kalau mau jangan setengah, kalau mau jangan setengah, kalau setengah susah belanya. Kalau mau jangan setengah, kalau mau jangan setengah, kalau setengah susah belanya. Renggong buyut, renggong buyut, ini lagunya. Mau ikut di mana rumahnya? Saya takut kok Anggi ada yang punya. Kue bolu kue rengginang, roti-roti dalam ketampan. Kue bolu kue rengginang, kue bolu kue rengginang, roti-roti dalam ketampan. Papi Zen. Dari dulu sudah dibilang Papi. Papi Zain. Buat semua yang masih setia menemani ulahnya Jainita. Ayo pada AA. Tapi konwa. Kalau layang-layang terbang melayang, Papahnya yang Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, lagi disayang diambil orang. PRW Karya, ayo. Ai biru-biru mukanya kae. Kembang melati di pelataran, kalau sakit itu bukannya main, sakit rindu bukannya main. Pak RW Karya, jantung hati jadi lantaran. Pak RW, Bu RW. Ai dari Malang ke Surabaya, undur-undur PRW Karya di Surapeti. Kalau sudah kepala di badan saya. Aku kan ayang aku. Saya tarik putus talinya Pak RW Karya. Kalau saya lagi cari-cari memang buat gantinya. Tarik bolos. Oke, sukses. Ai piring pinggan sama ratanya. Tanam selasi di alun-alun. Sayang ditinggal apa rasanya, ditinggal apa rasanya, makanlah nasi tak mau turun. Ai biru-biru mukanya kae. Kembang melati di pelataran, nahan rindu bukannya main, Nahan rindu bukannya main. Pak RW Karya. Si jantung hati Pak RW jadi lantaran. Pak RW Dia lagi Karya. diskusi. Ai kue bolu kue rengginang, Pak RW Karya. Rati-rati dalam tetangga. Rogoh ayang RW Karya. Emang siapa yang nyari recehan? Coba itu. Saya ditinggal, apa rasanya Pak RW Karya? Coba itu. Kasih lagi berarti. Neng nangis. Saya ditinggal, apa rasanya Pak RW Karya? Ini mah bukan dia kalau nyawer begini sih. Nah ora, jangan ditaruh dulu. Oh no. Buset, masih ingat. Kalau makan nasi koewa tidak mau turun. Koewa, ayo. Inces. Ayo Koewa, ini papi koboki. Kojoan. Soa. Ayo kojoan. Koboki. Kojoan. Ayo. Kojoan. Konjang. Konjang. Koboki. Siapa bilang tidak disayang? Oh kongjang nih itu. Ya dulu saya belum dapat tadi koboking. Koboking. Keluarin koboking. Apa sih? Betot terus, betot. Udah. Siapa bilang tidak disayang? Pak Beeng, ini bagaimana ini? Siang dan malam Pak RW. Pak RW. Keluarin. Pak RW. Terbayang-bayang. Kalau hujan biarlah hujan Pak RW. Pak RW Karya. Kalau Darian mundur, kalau Darian mundur, Pak RW Karya. Neng sampai kangen diurugin sama duit cepean namanya. Lama banget maboknya sih. Jadi tanguyung. Satu dua si kuda lari. Tidak sama kuda yang lain. Satu dua gampang dicari. Satu dua gampang dicari. Tidak sama dia seorang. Ai kalau hujan biarin hujan. Sayang berundung. Dibuang biar dibuang, biar saya cari yang lain. Oh, jadi malam ini Neng nggak diurugin ya? Ya elah. Ini dia si Jali-Jali. Sayang-sayang adeknya, lagunya enak orang Betawi. Ini dia memang lagu si Jali-Jali. Sayang disayang, lagunya enak orang Betawi. Ya kalau capek sedikit kita nyanyi, kagak peduli bos tuntun. Capek dikit kagak peduli, asalkan bos tuntun dan kawan senang di hati. Opa mau mah narik. Jali, jali bunga siantan, ini lagunya bos Eeng. Siantan ini lagunya, saya menyanyi hibur si Janet. Tarik Boina. Bunga mawar dari kayangan, sayang saya si nona, sungguhlah harum seluruh dunia. semuanya. Selamat datang, selamat berjumpa. Selamat datang, selamat berjumpa. Tuan Nyonya Cici Koko, ibu-ibu dan bapak-bapak. Sayang jiwa yang manis, memang malam ini sinar baru datang sengaja. Ya musik program sinar baru datang sengaja, disuruh menghibur tuan rumah sekeluarga. Tarik Boinel, Korika. Iya, Bang. Dari keramat, Bepaya dari keramat, Air keramat ada di kampung lima. Sayang sayang si Nona, kalau datang beri warna, kami datang beri hormat kepada sekalian. Tarik Melo. Jazz. Bukan karena kecil, kalau bukan karena kecil, tidak saya bukan lemari. Saya jiwa yang manis. Kalau memang bukan karena janji sayang, kalau bukan karena janji, tidaklah kami datang kemari. Tarik polos. Melo. Bunga mawar dari kayangan, bunga mawar dari kayangan, sungguh harum seluruh dunia. Iya, keluarga besar dari Belimbing. Sayang Kalau yang mau pelesir silakan.